Adım Talıp, Çoban Cebbar ağanıñ oğlu. Qarbaba nasıl köyden doğmuş? A, bu köyden doğma, Qozu Qoz köyden. köyünden. E. Babamnıñ rahmetligi duruy. No, biz yaşap, yaşamaya bermediler. Urus yaşay. Adamlar ölip bitti, ölip bitse de başqa hazayına berdiler. Nasıl yıl qurdı babañız? 1900 1923 году. Yıl quruldı. Qozu, qozu tercimesi ne demek? Qozu. Tercümesi men onı bilmeyim qardaşım. Biri ceviz dey, biri öyle dey, bile dey, eski dünyada bu. Köyde bir dane cami vardı, al yuqarı mayda. Al bu pamятник avrat, ne pamятник var da, öyle ölenler, atılanlar, 52 dane adam atıldı Nemse'de bu köyde. Babam ya o çobandı, nu camiye o cuma namazlarına var idi. Bir de evde olsa var idi köyde namazlara, camiye. Anam namaz ölünce qıldı. Marama vardı. Ondan soñ bir bacağı vardı, bu özbeklerinki gibi şekli tüsü o idi. Ya, sadece bir bu sökü şekli. A bu Porskayanıñ o yanına, bak dağda, nerelerde bilmeyim, öyle yılan o var eken. O, babam rahmetli söyleyişini bileyim. O 83 yılda öldü. Rahmetli. Ne ayttı? Eçkiler yuqarı eken de ayvan, qoyun, ufaq ayvan. Onı sıqıp, sarıp alıyor eken, bu öldürüyorsun aşağıda. A bu Mana bu Porskaya. Bu kayayı toşlu bilmiyor. Ha, o yanda var da. Ya, Bilmiyor. ya, ya. Ona kuş kaya diyorlar. Sürgün, sürgün, sürgünlik aqılında bar sizde? Mende aqılımda var maşinaya mindigimizi. Adamlar topladılar, ha, Putin deyler. Qaç yaşında ediñiz o zaman? Men 6 yaşında. 6 yaşında. 6, 6 buçuq şu var. Ha bu oba var da, Aha, körem, o kör. Toq sırt diyen oba. Toqsur, Toq sırt. toq sırt. Sırt, toq sırt. Sırt demek bel, ya? Aha. Bu obanıñ adı toqlu eken de, bir yanı sırt. Bir yanı boş. Hava var. Ya. O tepesi var, o yanı toq, yani açıq.